Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-yettwalin. Wid akk i ɣ-yessnen diɣen, tugad i ɣ-d-ittabaɛen. Azul i temɣarin, imɣaren, imecṭuḥen, ilmeẓyen, i telmeẓyin, i teqrar, i uqrar, i uqrar. Azul d aḥmayan. Donc, là, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ, ça ne reste que mon avis. Pas en tant que Ḥmed Aberkan populaire. Non, en tant que Ḥmed Aberkan, kan akkagi, simple, simple et beau. Donc, azul, azul d aḥmayan, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Ɛni yeddawar usigna, d-iwet ugeffur. Donc, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef yiwen ixdem le buzz deg winat, di les réseaux sociaux, di télévision, di kullec. Bon, ad d-iniɣ, c'est bien ça. Yelha. Wagi, un peu de gazouz, un peu de limonade. Si Daoud. Donc, ad d-iniɣ, Si Daoud, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Le geste-nni txedmeḍ, txedmeḍ en Kabylie, mačči en Algérie déjà. Donc, ilaq ad teḥṣuḍ belli les Algériens, am keččini, les Algériens, lukan vraiment di l'Algérie i telliḍ, cukkteɣ ara s-txedmeḍ un accueil am winna, cukkteɣ ara tawiḍ s axxam-ik. Txedmeḍ-as l'accueil di tmurt taqbaylit, mačči di l'Algérie. Agi juste pour te dire que bɣan kan ad k-sleɛben ciṭuḥ, bɣan kan ad d-awin lweqt yes-k. D'ailleurs, mi k-ḥwaǧen akka ad k-d-siwlen, ma ɛyan deg ad k-ḍeggren. Akka i gan wigi. Cukkteɣ ara ya un Algérien s la mentalité yetturebban, ama s Bouteflika, ama s Boumediene, ama s Chadli, ama s ugad iɛeddan akk. Cukkteɣ ara l'école algérienne tezmer ad d-texleq yiwen akka am keččini, qui a accueilli Antoine s axxam-is, bien, sidi, yiwet la comédie, ack-itt. Cukkteɣ ara. La preuve, d Iṛumyen i k-isseɣren, mais mazal ur tfaqeḍ ara, cukkteɣ, a Monsieur Daoud, belli bɣan ad k-sxedmen en tant que Kabyle, rran-k Algérien deg uqerruy-ik, axaṭer argaz-agi di tmurt taqbaylit que tu l'as accueilli, pas ailleurs. Anda nniḍen ttceggiɛen-as apulis yettabaɛ-it. En Algérie, ttceggiɛen-as apulis yettabaɛ-it. Dinna, i la Kabylie, ur s-ttceggiɛen, ulac apulis ad t-itebɛen. Iruḥ ɣur-k, yeqqim yid-k, yeqqim akked les jeunes, a sidi, parce qu'il est en Kabylie. La terre qui accueille tout le monde. L'accueil-nneɣ ulac wi t-yesɛan. Si zik. Donc, Monsieur Daoud, j'aimerais bien que tu parles un peu de la Kabylie. Ne parle pas de l'Algérie parce que déjà ur teɣriḍ ara l'école algérienne. Lukan di l'école algérienne i teɣriḍ, wallah ma tenniḍ-as un peu de gazouz, viens dormir chez moi, ad t-awiɣ ad iṭṭes deg uxxam-iw. Wallah ma tenniḍ-t-id. Parce que d Iṛumyen i k-isseɣren déjà. Win i k-id-iṛebban, wid i k-id-iṛebban, ama d yemma-k, ama d baba-k, ama d jeddi-k, d Iqbayliyen. U tetturebbaḍ di tmurt taqbaylit. C'est pour ça ara teẓreḍ belli tettwassneḍ ass-agi. Mačči d l'Algérien i d-iɛerḍen Daoud. Tu n'es pas un Algérien, monsieur. Les Algériens, ils l'ont pas reçu comme tu l'as reçu toi. Tu l'as pas reçu en Algérie, tu l'as reçu en Kabylie. Di tmurt taqbaylit i t-id-tewwiḍ neɣ i d-iruḥ tesgneḍ. Netta yeqqar-d awal-agi la Kabylie, keččini Mazal ar ass-a ur k-in-sliɣ ara tuddreḍ-t-id. Netta jamais yenna-d l'Algérie ɣef la Kabylie-nni, fell-ak keččini. Keččini, kul awal, toute l'Algérie, toute l'Algérie. Ayen yeɛni a Dawed, ayen. Ayen ur tettunireḍ ara, ur tettunireḍ ara tamurt taqbaylit-ik. Surtout mi d-tewwḍeḍ ar dagi ar Fransa, mi teẓriḍ tettwassneḍ, ad d-tiniḍ vive la Kabylie, ad d-tiniḍ d baba d yemma i rebban. Luk d Iṛumyen-nni i sseɣren, i ssawḍeɣ ar wannect-agi, i ttwassneɣ ass-agi. Mačči d lḥemdullah i Rebbi lɛalamin u taɛala. Widak ak qqaren d lkuffar, ur nettawi ara s axxam-ik. Inselmen Algérien, neɣ les Algériens ak qqaren ur nettawi ara s axxam-ik lkuffar. D'ailleurs, ils ont interdit tout. Ulac d acu, la Kabylie, ulac, ur yezmir ad tt-yekcem Uṛumi, ma ur s-tebɛen ara pulis. Anda newweḍ? Ma yella umekwan, ur zmiren ara ad qerben ar tudrin-agi akk Micli, tout ça, ur zmiren ara ad qerben iǧadarmiyen neɣ ipulaḥen ar dinna, ad tebɛen yiwen. Ttwali aṭas Leqbayel-agi izedɣen di leɛli, ttawin tiṛumyin d tilawin-nsen, ils n'ont jamais eu de problème, ur ttprésentin ara même pas la police par rapport ar ugad nniḍen. Donc, a Dawed, parle de la Kabylie. Parle de l'indépendance de la Kabylie. D tin i k-yessawḍen ass-agi tettwassneḍ. Mačči d les Algériens i k-yessawḍen tettwassneḍ. D Aṛumi-nni i k-id-iṛebban. D tameslayt-nni n tṛumit i k-yesseɣren, i k-yessawḍen ar wannect-a. Ah, d'ailleurs, tu fais de belles phrases. Ad s-tiniḍ Victor Hugo ma thedder taṛumit. Mais tu comprends pas l'arabe. Tu ne parles pas en arabe. Thedreḍ ddarǧa. Ma thedreḍ ara lɛerbiya lfusḥa-nni n lakul. Parce que tu n'as jamais été à l'école algérienne. Tu as été à l'école française. Et sois fier. L'école française, ur k-tekkis ara ttrebga n yemma-k d baba-k. Ur k-tekkis ara taqbaylit-ik. S wacu tettmeslayeḍ ass-agi? Bonjour. Aql-ak-id tettmeslayeḍ s tṛumit, s teqbaylit. Ma d wigi akka i k-ittabaɛen deffir, bac ad k-d-mlen l'image algérianiste, Antoine ur t-id-yenni ara. Ur d-yenni ara je suis bien reçu en Algérie, yenna-d en Kabylie. Sois fier de ta kabylité, ya Monsieur Daoud. J'aime bien ton humour. J'aime bien ce que tu as fait. Mais l'honneur revient à la Kabylie, pas à l'Algérie. L'honneur revient à tes parents qui t'ont éduqué. Imawlan-ik i k-iṛebban s teqbaylit. Iṛumyen i k-isseɣren. Ur kemmel ara. Sɣren-iyi Iṛumyen, jamais nnan-iyi-d wihin d akafriw neɣ wihin akka neɣ kerheɣ wihin. Mi Aɛraben akk i yi-sseɣren qqaren-d akk lkuffar, Lyahud, lgawri, Lisṛayili, uwday. Ha-t-an d acu ḥefḍeɣ ar ɣur-sen. Rregmat, aṭeyyaḥ, Iṛumyen jamais. De toute façon, ad dduɣ d aḥerki ar Fransa, ur ttedduɣ ara d aḥerki i Waɛraben n Lezzayer. Ur ttedduɣ ara d aḥerki i Lezzayer tafuḥant. Aṭas axaṭer i yeqqaren akka, mi ara d-tcekkreḍ Iṛumyen, ad k-yini d aḥerki. Aḥerki d win yeddan yid-wen, ay Aɛerbuben, ay inselmen ifuḥanen. Tcemmtem-aɣ ddunit. Teskerhem-aɣ lḥayat-nneɣ. Ad tsetḥiḍ s le mot algérien-agi, ad t-id-taddreḍ ula di les toilettes. Ma k-yini yiwen tu es algérien, ma k-iṭeyyeḥ-ak-d. Ma as-tiniḍ Iṛumyen ur ɣ-rebban ara akkenni. Rebban-aɣ imawlan-nneɣ, Même asmi nettruḥ ar lakul, trumit nhedder s teqbaylit. D iɛerbuben i ɣ-ittaṭṭafen aɛekkaz, cour i la récréation, ma nhedder s teqbaylit. Taɛerbubt i ɣ-ikkaten. Am akken taqbaylit-agi, d nutni i ɣ-tt-id-iṣeddqen, u d nutni i ɣ-tt-ikksen. Am akken yemma-s telha, jeddi-s yelha, baba-s yelha, nekk lejdud-iw akk diri-ten. Ayen akk i ǧǧan lejdud-iw akk diri-t. Ad tebɛeɣ lejdud-nsen i ttaɣen tilawin 9 snin. Ad tebɛeɣ lejdud-is imakaren. La nnif, la leḥya. Ad tebɛeɣ lejdud-is yumsen, yerkan. Jamais smennin ayen yelhan. Jamais sɛan l'espoir bac ad walin tafat, ḥaca ṭṭlam. Donc, a Monsieur Daoud, je pense pas que c'est l'Algérie i k-irebban keččini. Ur k-trebba la l'école algérienne, la iɛerbuben algériens, la tineslemt algérienne. Cqarreɣ-k-in-id yiwet tṣuret, mi s-teqqareḍ la prière. Yiwet tṣuret, ini-d lḥemdulillahi, azekka ad ḥebseɣ akk les réseaux sociaux. Wellah ma tessneḍ-tt. Sois fier. Imawlan-nni-k iqbayliyen i k-id-irebban akka, tu as ouvert tes bras pour un Français, le Français qui t'a ouvert les yeux. Voilà, Monsieur Daoud. Il faut parler de la Kabylie. Aql-ak tettwassneḍ, d tamurt-ik kan ad trebḥeḍ. Xas ur d-thedreḍ ɣef la Kabylie, hḍer-d ɣef ttrebga n yemma-k d baba-k. Neẓra imir d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Hḍer-d ɣef l'éducation i k-rebban akken i d-tenniḍ un poème. Ur ẓriɣ ara le poème-nni, ur cfiɣ ara wi t-ilan akken i d-tenniḍ. Ur d-tenniḍ ara le poème Fti Zakariya. Tenniḍ-d un poème d'un poète français. Et ça t'a touché encore. Mais lukan Fti Zakariya, neɣ win ahni-nsen akk iɛerbuben-nsen, ad sen-nini, d widak i k-id-irebban. Rebban-k-id Iṛumyen di lakul. U trebba-k yemma-k, baba-k, d lejdud-ik, d lǧiran-ik, d Micli kamel, s teqbaylit. On connaît Micli, c'est l'accueil. Ma truḥeḍ ar ɣur-sen, ar ass-a mazal-iten akkenni. Cukkteɣ ḥaca Micli ur kcimen ara iɛerbuben. Ḥaca Micli ur kcim ara tneslemt. Jusqu'à présent, à mon avis, hein. Cbiɛ Rebbi ḥaca wigi i yeqqimen d Leqbayel ass-agi. Keččini tebɣiḍ ad ɣ-teddi-terwiḍ s l'algérianité-inek, s tneslemt-ik zeɛma. Qqareɣ wellah ma tessneḍ taṣuret. Alḥemdulillahi Rebbi lɛalamin ma tessneḍ-tt. Je suis sûr et certain, ad témoigner ugad taddart-ik, ma tettruḥuḍ ula ar lǧameɛ, ḥaca i tmecreḍt. Bac ad d-tawiḍ taxxamt n weksum. Keččini, tu es en train de donner une autre image i tmurt-nneɣ taqbaylit. D Lezzayer i k-irebban, ur k-trebba ara Lezzayer, a winnat. Déjà asmi tluleḍ, mazal Iṛumyen. Asmi meqqreḍ, rratin-k inselmen, rratin-k lakul n waɛraben. Truḥ-ak l'année. Ya Dawed, c'est le moment ou jamais, ṣubb-d ar lqaɛa. Ḥader i k-ttkellixen wigi. Wigi weɛrit. Acḥal neqqḍen di tiran. D ayen ur tettamneḍ ara. Kra n win yulin d aqbayli, ttnadin-as-d umbeɛd amek ara t-id-ṣubben, amek ara t-id-sersen ar lqaɛa. Ass-agi ḥwaǧen-k. Ḥwaǧen-k parce que tamurt taqbaylit diɣ teḥwaǧ-ik. Imi tettwassneḍ à ce point. Ar ass-a ur d-tudireḍ ara imawlan-ik i k-iṛebban. Parce que grâce à Antoine que je suis connu. Non, c'est pas grâce à Antoine que tu es connu. C'est grâce i ttrebga-nni n yemma-k d baba-k. Imicriwen i k-id-isekren, lǧiran-ik, taddart-ik. C'est grâce à widak i tesɛiḍ l'image-agi ass-agi. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Je te reproche rien, ya Monsieur Daoud, mais ilaq ad teẓreḍ, ad takiḍ belli aql-ak dans une période très sensible pour nous tous les Kabyles. Twalaḍ acḥal les condamnés à mort. Twalaḍ timerɣiwt. Zdat-k kan, zdat-k, zdat wexxam-ik. Irɣan yexxamen, irɣan lmal, irɣan yergazen, irɣan tlawin, irɣan igerdan, irɣan tzemrin n lejdud-ik. Ḥader i k-cuffen aqendur ass-agi. D nutni i k-yesserɣen. D nutni i k-ixedmen taxeṣṣart-nni. Mačči d la Kabylie i k-yesserɣen, neɣ d Lmak i k-yesserɣen. D nutni. Wi akka k-igan cciɛa ass-agi. Ulamma cciɛa d nekkni i k-tt-igan. Nekkni i k-yettabaɛen, wala nutni. Nutni ttaḍsan fell-ak. As-qqaren aha nufa-d yiwen ugumi. Sûr akka i s-qqaren. Ttamnen-ten wigi, ya. Ya Dawed. La prochaine fois, ma tesɛiḍ akka une conférence neɣ temlaleḍ-d lɛibad, s waṭas yid-sen, ṭṭef amikru-nni, vive la Kabylie libre et indépendante, parce que d tin i k-iṛebban, d tin i k-yessawḍen akka ass-agi. Wellah, a lukan di lǧameɛ i d-tekkreḍ, wellah ma tenniḍ-as i Antoine, ay ad teṭṭseḍ deg uxxam-iw. Wellah, ad s-tiniḍ bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Lkuffar. Keččini tesxelḍeḍ-tt akk. D aqbayli, d ineslem, d algérianiste. Ur k-fhimeɣ ara akk. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. C'est mon avis personnel. Après, kul yiwen ixemmem akken i s-yeɛǧeb. J'ai rien à voir avec lui. Mais nekkini, le contenu, ce que je parle, c'est tout ce qui s'est passé. Je ne condamne pas ça. Je ne condamne pas. Moi, je parle i uzekka. L'image i d-yefka, alufan ad tili c'est une image i yeqbayliyen. Mačči iḥerkiyen-nni i yeddan d udabu. La preuve, nwala-t. Nwala-t dans une ville arabe algérienne, yettabaɛ-it upulis. Twalam la vidéo-nni akk. Kuni la Kabylie, netturebba akka. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.